Si tu as plusieurs objets qui sont connectés comme ça au mode objet et que tu aimerais bien les séparer chacun de son côté, ce que tu vas faire, c'est que tu appuies Tab sur ton clavier pour aller au mode éditorial, puis tu appuies A pour sélectionner tout. Maintenant, tu vas appuyer P sur ton clavier et puis tu vas partir là où c'est écrit by loose path. Maintenant, si tu le veux bien, tu peux varier les transformations de chaque objet, mais aussi appliquer le matériel sur chaque objet individuellement. Amuse-toi. Bye bye.